So what's up, guys? How una dey now? Welcome back. This na your boy Gay Adams Link and my co-host, Celebrity Local Man. Well, guys, quite unfortunately, inside Davido OBO 30BG gang family, we are hearing some horrible news. Not with Davido though, but with one of Davido's employee. That is the lawyer. Apparently, Davido have sacked the lawyer after working together for more than close to 10 years now. Yeah, yeah, yeah. Davido decided to relieve that lawyer from his duty. According to Linda Ikeji's blog, who posted the issue, it said David fired his longtime lawyer and friend, Bobo Ajuda, aka Prince Ajudao, who went to the same secondary school with David, where he was his senior, once co-managed the singer and was part of his music management team. The reason for the firing wasn't specific. Davido logistic manager Israel DMW seems to be celebrating the firing as he took to his Instagram post this morning to dance and hail his boss. You see, ah? E be like say that lawyer don really block Israel way from traveling. You understand? To follow am waka waka, I go talk say no, this one na tout, e go dey here. This one na this one. Because na if person own spoil, na another person own dey good. Na another person own dey good o. So guys, it's quite unfortunate. I cannot really lay my hands on what is actually happening in that team. But according to people who are close to Davido. Davido, and according to even some of our viewers as well, they believe the problem with Davido is the people that he's working with. Yeah, they follow Sheye. Is the people that he is working with. For example, how Davido go lost that case against Mr. Picnic? In fact, Davido had to run to settle out of court. And he was even meant to even pay and also perform on another date. I go see pay. You know, and I've never, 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 never seen any celebrity lawyer fully involved in whoever they are working with, their artists, whoever they are working with, fully involved in their day-to-day activities. You no come dey go office again. Your office na Davido na place. Davido personal space. Let's be honest. That's if the story is true, because I do not know if the story is true yet. You just dey inform of PA, direct PA. Yeah, and Davido get manager. No, I ask you today, if I fuck you up now, oh. Local man. Who be Davido manager? Baba, continue with me. Go finish it, we start first. Who be Davido manager, local man? Na manager him fire. No, manager him fire. The lawyer sef, you. No, no be Lati or wetin be him name? No, that guy wey slap person that day, na Lati or wetin? Local man say Davido manager na Lati. I'm not sure of the name. I'm not sure of the name, but I know the guy. Ah, okay, okay, black. Bros, I know the guy. Na that guy wey slap, wey blow person. Na Lati black slap person na, the Davido lawyer. Na be lawyer. The Davido manager. Na him I dey talk now. Na be Lati. I don't know. I don't know him. Okay, na him block, blow person. Yeah, the person wey blow person na Lati. Na be sure. Na Lati be Davido manager. Yes, you see na the guy wey slap person. So my viewers, na Lati be Davido manager. Make una answer local man. Who be Davido manager? You know why? Because I first thought say some of una dey blindly, una dey blindly dey like person. Una no know anything about that person. Una no know the music. Una go argue from now till tomorrow. No, no, no bring that leg. You wan divert this talk. Okay, sorry, sorry. If I like you, sorry, wait first. If I like you in particular, okay, I like you. No mean say man know all your family member. Okay, okay. I just pick interest in you because the way you do things, I just like you that way. Okay. I agree with you. I agree with you. I agree with you. So you know me say I go know all the whole crew because I don't have business with all the whole crew. Well, na Davido manager be that, Asa Asika. Na he be Davido manager. And thank God, you know say so, you yourself don't even know Davido manager, but you know Davido lawyer. I know the lawyer. But na manager suppose to dey waka with artist pass. But why e be like say na lawyer na dem dey see pass the manager? The guy no like him professional. He like to dey follow him boss waka. He no wan sit down for office. He wan dey tour all the whole country. I wan dey tour the whole country. You know, But me, I believe say for Davido to sack the guy, the guy don commit. He don commit because I know, no be say I know Davido, but the little way of thing I see wey dey do thing, he no just be sack it for no reason. So I believe say maybe the guy don dey overdo. He don dey overdo. Maybe don dey carry too much percent He don dey overdo. behind am. He don dey overdo. I believe. And this one wey Israel too come happy. So man. But at one time, Davido even sack him manager. That time, make the new start. That very manager. That very manager. They call him back again. He come call her back. After I come go work with another person, the other person, they wan use Otumokpo tie Davido. Now Davido run comot to go call the manager back. But all those story, I know all those story right from time. I know I dey follow all those story right from time. Well, now wow, these people, they look, they were friends so before the something. I wonder if that guy even get a chamber sef. Well, that guy don achieve a lot though. You know how much that guy go worth now? That guy go don achieve now. Who go follow Davido waka wey go dey broke? Unless you no know wetin. That guy just dey pay percentage. That guy, the hotel bills and everything still dey under Davido name whenever they are traveling. Abba. So, on a very good day. Abba lawyer. No other guy broke, Chris. That guy go worth more than 200 million. 200 million naira. Based on what thing as just as in, based on say he dey close to this guy, they always waka with this guy. He go worth reach 200 million. Man, Davido, reconsider, because No, no. Which other big artist that guy wan work with again? No, no talk say we reconsider. Reconsider. You know why I say we no talk? If the guy no dey favor Davido again, and if he see say e get how e go be, if you dey work with somebody, I know this person is a bad egg to you. E dey push you go one kind of place wey you no expect. The best thing you go do is to quit, to cut the person off. So no be say because say they are friends, they are schoolmates, or na my senior. No, na no be do or die affair now. Davido, me, no, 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 me be say I dey pity for the guy. Davido, please reconsider. Maybe other lawyer dey under tree at office. Davido, please reconsider. If you no favor am, we no reconsider anything. No. Abeg, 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 abeg. Reconsider. And more, the guy work for artist. Celebrity lawyer. Now which other person wan work with for Nigeria again? Eh? Now which other person? We can work with me. Celebrity local. So that lawyer now na to just to sign contract. Finish o. Contract, finish. That guy dey she. For almost 10 years o, or more than. No be say he don practice go court o, go win case o. The only case me suppose win. Now I go lose for Davido. You know say maybe Davido don sleep. Remember that case, that the thing vex am. Say, "Come, why I dey pay you?" Only one case. You no dey stand out. But I believe Davido know what he's doing, so na normal thing. Well, many people believe say most of the problem about Davido na around his people around am, na team be the problem about Davido. Na they lift am. I don't know. I don't know, but I think Davido go should reconsider because Sapa go hold that guy o. If the guy just sabi manage himself. Huh? If the guy just sabi manage himself. I think his father sef, I think the guy father was somehow kind of like okay. Rich. Adauda, I dey come make I. No, for the guy to fit attend school, the same school with Davido, you know say man, they no dey hungry now. E be like say the father was kind of like indicted for something, something before. Something, something before. I'm trying to make I look for the name of the guy. Ajudao. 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 See am. Make I check if na the guy o be the father, Fred Ajudao son. If na him father, eh? Ah, na him papa o. Hey, Fred Ajudao na one serious Nigeria scammer wey dem arrest recently. See am. Read am, see am na so that you go know say I no dey lie for Sahara Reporters. Police detain serial scammer Fred Ajuda in Abuja over foreign land fraud. Dem don arrest am before, before. Dem dey arrest am all the time. The father. The father. Now dem come arrest am recently again. And his son na lawyer. His son na call lawyer, dey follow Davido. Chai! Abi na that one come rub the matter, come make am look say, okay, Davido say, maybe father, Adeleke. You know say this one, father. This one na recent, bro. You know say Davido father dey always play a very huge role. For the call I see. That guy you are working with, eh? His father did me something that, no, who knows? It's possible. It's possible. Yeah. It's possible. Chai. Lawyer, father's criminal, son lawyer. Okay, God will help us. Hey, wahala. Na recently this one happen. Na recent, na the May 4. It's possible. Your father no get better name, so Baba, I no fit, I no Papa no get better name at all. Ah. Your father no get better name, so bro, sorry, I no fit work with you again. You don finish now. Father no get better name. Ah. Anyhow wey e be sha, the guy don get wetin he wan get. They can't work forever now. That's just it. The father no get better name. See there too. That's the guy and the father. The father no get better name at all. Na the guy son be that. The guy marry now when he don work with the Davido now. Ah, the father no get better name at all. Ah. Okay, guys, let me know exactly how you feel. If you are feeling for the lawyer or not, let me know so that we know if local man can plead with Davido. Maybe I feel so that Davido can quietly drag him closer and say, please. And in case I talk to Davido, he say no. Forgive the lawyer. The lawyer, this father sin, a son will not inherit the father sin. You understand? Forgive the lawyer. Okay. Ah, you see, things dey happen o. There are many, many places to trace this thing to. Abi they assist the father. You know, I no wan insinuate some things. All this came from Lida Ikeji blog. So let's check later on if the story will be authentic or not. You know, Lida Ikeji dey do e findings before e release anything. So, and meanwhile, just to while away time o, make we just while away time. I've actually done a research on these videos because of local man, because local man say he never see the freestyle between, you never see the freestyle na between Davido, Burna Boy and Wizkid before. You don see am? You don see am before? Okay, I get the three freestyle here. Make we listen to Burna Boy own first, abi? All right. You don ready? Yeah. Oh, yeah, that's all okay. Let's listen to the one of Wizkid or Davido first. Wizkid. And why you want to listen to Davido last now? How about? Baba, oya now. Yeah. Ride around town, ride with my Nina. Got my Nigerian girl with me, yeah, her name Aisha. Blowing on that loud, I'm riding in my Beamer. She giving me brain, her friends wanna be her. Yeah, I got that Louis V, that Gucci and the Beamer. I'm getting money, I'm getting paid, but I wanna die richer, so I'm hustling with no sleep, drinking Hennessy with no ice, Pepsi in the cooler, Versace whitey. I'm stunning my hood, nobody do it like me. I don't even know, but I think your girl likes me. It is what it is, and I'm doing what I love. Every day I'm getting paid. My team going strong. We steady stunning on them, oh. We steady, steady stunning on them haters. Oh, that's okay. The last one. OBO 001. Niggas in tech. 3,000 people can watch me in France. Correct. I don't know say God go bless me like this. Don't do that. I don't know say I go pop a Chris. I don't know say I go make people smile. Baba, don't do that. I don't know say I go get too fast. I don't know say I go buy Prada. I don't know say I go impress my father. Which year this one happen? Eh? Which year? It's not too small that. Which year Burna Boy happen? Which year Wizkid happen? Don tey, don tey. All of them don tey. Yeah, yeah. Like, seriously. E don tey, yeah. No be recent stuff. Because me, I know Davido no be freestyle like this again. Yeah, I know say you dey try to fall by Davido, right? For wetin? I play freestyle. Na me play am. I tell you which one go play first. Wait first now. Wait now. You say you never hear the freestyle. All na old freestyle or? You know the reason why? Because you told me you go place bet on Davido for freestyle. That also okay. I go look for people. Based on say you suppose know the background of people before you dey play bet on them. Now to say I go do the research. No mean say he no try for this one. No mean say he no go try for the recent one now. If you wan play bet for match, na people make dem dey win. Now you go play bet. Baba, na your bet. But I'm just saying, man, I know. Now you laugh for Davido matter. I laugh. You no laugh for Burna Boy. Yeah. You no laugh for Wizkid. Why you dey laugh for Davido? Because go na open ground. That's why I see we see Davido no try for the freestyle. No, no need to pamper wetin you no sure to cover. I know say you want, you dey say maybe I will cover am, I will no cover am. To tell the truth, out of three of them, Davido no try. Okay, rate the three. If I wan rate the three between Burna Boy and Wizkid, it's a Wizkid 1, Burna Boy 2. Then Davido 3. It's just a day three. No, based on the Okay, based on the three freestyle now. Okay, so that, okay. Well, you know that Baba talk say the only 003 make you know. No, I'm judging. I'm telling you based on the freestyle. Joke, yeah, and big up to Davido, man. To tell you the truth, Davido song. Even for them, see, bro, because he say he dey hope. That's why I noticed that freestyle. He say, I don't know say I go impress my father. I don't know say I go wear a Prada. So he I don't know say I go get fans. Say no, so now. I don't know say I go get the money. Okay, guys, so thank you very much for what's up with Adam Slim. Big up to Davido. We need you, Davido. Please, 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 don't fire that lawyer, please. It's part of your success story. Despite say he dey eat from you. Bye, guys.